Hei kõigile, minu nimi on Kirke ning sa oled tagasi minu kanalil, aga kui sa oled siin kanalil uus, siis jää kindlasti kauemaks kui see üks video. Tänaseks videoks on, mida mõjutab täiskuu ning alustame selle videoga. Esiteks, sünnib rohkem lapsi. Seda võib uskuda või mitte, aga statistika näitab, et täiskuu ajal sünnib rohkem beebisid kui tavaliselt. Teiseks, merekilpkonnad munevad täiskuu ööl. Teatud merekilpkonna liigid ootavad täiskuuga saabuvat veetaseme tõusu, et muned oma munad kaugemale rannale. Kolmandaks, uni on rahutu. Ajuaktiivsust kajastavad uuringud näitavad, et täiskuu ajal saabub uni aeglisemalt ning samuti on see pinnapealsem ja rahutum. Neljandaks, linnud suhtlevad üksteisega teistmoodi kui tavaliselt. Teatud öökolli liik asub just täiskuu öödel aktiivsesse suhtlusesse teiste linnudega, kuna siis on nähtavus parem. Viiendaks, haiglate kiirabi osakonnal on käed jalad tööd täis. Millega seda seletada? Seda ei teata. Kuid ometi näitab statistika ja kinnitavad ka haiglatöötajad, et just täiskuu perioodil tõuseb patsientide arv. Kuuendaks, kuritegevus aktiveerub. Ühelt poolt seletatakse seda sellega, et rohkem inimesi on tänaval. Teiselt poolt jällegi sellega, et ajutegevus on eriliselt aktiivne ja seda eriti neil, kellel on juba eelsoodumus ebatabiilsuseks. Seitsmendaks, tuju kõigub ühest äärmusest teise. See ei puuduta taaskord kõiki, aga on palju inimesi, kes on täiskuu tõttu närvilisemad, tundlikumad ja konfliktsemad. Kaheksandaks, kiirem paranemine. On täheldatud, et need, kellel on operatsioon olnud täiskuu ajal, on taastanud kiiremini kui need, kellel on operatsioon olnud muu kuu faasi ajal. Üheksandaks, kiskid on vähem aktiivsed. Kõlab kummaliselt, eriti kui mõelda legendile libahuntidest, aga fakt on see, et täiskuu valgustab ööd ja saakloomad püsivad pigem varjus. Kuna saak on varjus, siis on ka kiskjatel neid raskem tabada. Aitäh, et sa selle video lõpuni vaatasid! Kui sulle see meeldis, siis viska like ja samuti ka subscribe minu kanalit ning vajuta sellel kõrval olevat kellukest, kuna siis saad alati oma nutividinas teada, millal ma laen oma uue video üles. Järgmise korrani! Tšau!